Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ miˇ la peuˬ, g'a k'awꞈ g'aꞈ miˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ lawˉ peuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ ceˬ leh a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ ehˉ 5, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ ehˉ 5. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo hawˇ baˬ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peun laˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpu tcuh laˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, naˬ ve pa taw, chehˇ haꞈ ve pa taw, chehˇ sha la tuˬ bon ciˉ lawˬ laˇ. Kanˉ te ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, yeˇ caˬ hu caˇ ve, kanˉ te ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ awˬ bon ciˉ lawˬ laˇ. Maˇ g'a luˬ maˇ g'a sho tuˬ awˬ pon bon ciˉ lawˬ laˇ k'oˆ leh, bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ awˬ ve bon g'a lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon lawˬ tcuh ve hk'e le. A shu yawˇ taˍ uiˍ yawˇ ya ve awˬ kaˍ awˬ nu ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hto piˇ leh bon lawˬ ve, hpu tanˇ kaꞈ tanˇ piˇ leh bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu tanˇ kaꞈ hk'a leh tanˇ piˇ leh bon hk'a leh lawˬ haˍ ve kaꞈ, naˬ ve awˬ maˇ na la ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o suh ve, hpu kaꞈ peu eˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, ciˉ caˬ hu caˇ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon bon lawˬ haˍ ve kaꞈ, shonˇ e ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui bon lawˬ haˍ ve chi ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ e ve laˇ. Saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ kanˇ paˆ maˇ cawˬ pa taw, hpu tanˇ piˇ a leh bon lawˬ kaꞈ, bon lawˬ hkawˇ chi maˇ biˇ la law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˍ pehˆ chehˇ ve laˇ, dawˇ pehˆ chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ to cawˬ ve chi ceh, naˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ lehˬ, ca poˬ maˇ g'a ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ pa taw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ kanˉ hk'a leh maˇ te cheuˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ gu taˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve, bon maˇ lawˬ, bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a law k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui Saˍtanˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te ve maˇ biˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ gaˇ ve pa taw, g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ to gu na-e piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o k'awꞈ naˬ leh suh ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, naˬ ve mawˇ ve suh ve, tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve sheˆ ve k'oˆ chaw caˇ puˬ maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 37 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ te leh mvuhˇ hkui sheh hk'a gaˬ kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ te leh muiˬ caˇ htaˇ g'a caˇ tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ k'oˆ a k'o, g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ hkeuꞈ tuˬ ve, luˬ ve shonˇ ve g'aˇ hteꞈ hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui geh yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o miˬguiˬ hk'oˆ maˇ naˬ-o ve, maˇ mawˇ ve, maˇ suh ve awˬ pon yawˇ yaꞈ la taˍ ve maˇ heˆ aˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ jeˬ hk'aw ceh g'a k'ai taˉ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ chi ve aˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh teˇ geh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ tuꞈ hkanˍ ve geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, co ha chi ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon leh, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ htaˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve chi, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ, taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 nehˉ 33 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ law. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpuˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te gu taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpeuꞈ maw laˇ ve laꞈ haˉ maˇ shiˍ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o awˬ lawn oˇ ve chaw G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ ve law tehꞈ shiˍ la ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ teˇ kaꞈ k'o, Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 14 ka nehˉ 1 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Oˉ k'oˍ heh jaˇ leh nyi ma heh jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ anˇ tuˬ 10 ceuˬ hk'a peu-eˬ te maˍ leh k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ mvuh maˇ gaˬ sheˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ e piˇ lawꞈ lawꞈ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve nyi ma hpehꞈ bawˬ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ hpuˇ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve awˬ htoꞈ ma le k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. K'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ ve pa taw k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ ceˬ maˇ cawˬ law maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, iˉ mvuhˇ lawˬ le maꞈ bawˆ tuˬ ve gu taˍ ve iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hkawꞈ ha ceh mehˍ hkawꞈ ha hkeh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ shiˍ laˬ leh ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Htoꞈ ma pa taw, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpuˇ tcuh laˇ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh k'ai leh, Eˇjiˇtuꞈ lo k'awꞈ k'oꞈ-e k'o lehˬ, awˬ ceˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a te ve jaˇ tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ hk'anˇ chehˇ htaˇ, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ Moˉseˍ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ cuˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ che pui tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi nyiˇ hk'oˆ hpehꞈ k'ai leh, yaꞈ k'aw cawˬ la ve yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpanˍ tawˆ-e ve, hpanˍ tawˆ-e gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ hkawꞈ ha hkeh leh maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw te leh hpanˍ leh cawˇ paˇ tawˆ-e, tawˆ-e chehˇ ve, teˇ hpaˍ tawˆ-e poˬ, teˇ hpaˍ tawˆ-e chehˇ ve, tawˆ-e gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ laˬ-oˬ mehˍ miˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ lonˉ chi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi htaꞈ k'awꞈ hoˆ daꞈ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ hk'aw iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ k'a suh peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, hehˉ chaweh te ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˉ ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, i yaꞈ sheˍ awˬ hk'e teˇ sheˍ, yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ suh ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ sheˍ maˇ shonˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ la ve iˉ mvuhˇ lawˬ hkawꞈ ha hkeh leh maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ chi mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw chi teˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ ce k'ai tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve law. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hehˉ puiˉ hk'aw lo caw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ-e ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ cuˇ leh, te luˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha oˇ hk'e te dawˇ nyi leh te taˍ ve law. Chi pa taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a hkanˍ ve chi a, yawˇ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ, hk'anˇ ve yoˬ, deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha a, chi ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ leh, laˬ tuˬ ve 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo hehˉ puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a ca yaꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu leh chi teˇ ceuˬ htaꞈ hpuˇ tcuh ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ nyi a ve awˬ ceuˬ chi g'uˇ suhˍ vuiˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a teˇ htu teˇ shawˍ teˇ lawˬ ceh tiˉ teˇ loˍ ceh tiˉ ngaˬ hui mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'awꞈ maw chaweh awˬ pon dawˇ mawˬ ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 leh ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Uˇzaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaꞈ puiˉ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve Yawˇbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh teˇ chi paˍ caˍ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ shonˇ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ suh k'ai leh yawˇ awˬ to kaꞈ a naˍ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo maˇ suh maˇ teꞈ g'a hpehꞈ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve le. Yawˇbaˆ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon law le. G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-a tehꞈ te ve yoˬ law k'o, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon la htaˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon maˇ jaˇ-oˬ. Dawˇ ve hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai peuˬ-a htaˇ, teˇ pawˆ ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ ve nyiˇ pun ve awˬ bon Yawˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ naꞈ piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ pfuhˇ-a ve miˇ chaw chi maˇ uiˍ-o law, yawˇ keu dawˬ ve laˬ hkehˇ chi maˇ uiˍ-o law, yawˇ ve caˬ ciˇ yehˬ chi maˇ daꞈ-o law, chi pa taw toꞈ baˬ tcuh ve hk'e le hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ-a leh, uiˍ jaˇ ve hkehˇ lonˉ, uiˍ jaˇ ve caˬ ciˇ yehˬ lonˉ, uiˍ jaˇ ve miˇ chaw lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ leh, oˇ kaˬ lo ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ nyiˇ pun ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve law. Oˇ hk'e te naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ htaˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai-a laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve hpehꞈ bawˬ ve. Oˇ, hpu shi chi ma kaꞈ sho peuˬ, chi ve chi ma chi ma kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ ve awˬ chi nawˬ peuˬ-a ve aꞈ kehˉ ve nyiˇ pun ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, g'uˇ suhˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ sho maˍ k'ai tcuh ve law k'oˆ ve chi, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ le. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 te leh 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ-aˬ ve kaꞈ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ leh Aˍzaˍriˆ hui chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw aˬ miˍ beuˬ hpfuh htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi piˇ ve le, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi piˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ i leh, shu mvuhˇ shu miˬ lo kaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ jawˇmawˇ g'a va g'a jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha hpeuꞈ maw gaˇ ve law. Yawˇ lehˬ awˬ tehˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ponˬ laˇ g'a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, Haˍnaˍniˆ, Miˇshaˍraˆ leh Aˍzaˍriˆ hui lehˬ, aˬ miˍ buiˬ hpfuh htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, laˇ caˬ shiˉ hkawˆ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, yawˇ hui chi chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve law. A maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ taˍ ve, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co shu taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, shu kawˆ ve, yawˇ hui ve G'uiˬsha shu kawˆ tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ chi ve htaꞈ awˬ lawn po hpu tcuh leh hkanˍ g'aˇ tcuh ve hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ maˇ uiˍ ve htaꞈ shu mvuhˇmiˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw hpeuꞈ maw gaˇ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'e ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh laˇ ve leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˆ hk'aw lo baˬ keu laˇ ve hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yawˇ gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ guiˇ leh haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ moˍ cawˬ ve, Maˍhtaˆ, Maˍriˆ leh Laˍzaˍruˆ ve Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve pa taw, Maˍhtaˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ e tcuh ve, Yeˍsuˆ chi haˆ maˇ laˬ. Chi pa taw, Laˍzaˍruˆ chi suh sheˍ ve yoˬ. Suh ve pa taw, tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ ve awˇ nyi hk'e htehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve. Chi pa taw, saˍ laꞈ awˬ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve hk'e k'o, ngaˬ nyi paˍ chi maˇ suh tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, K'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hkui teꞈ tu la tuˬ ve k'o, chaw tuˍ hkui lo k'ai ve, taˇ k'ai loˬ suh ve awˇ nyi gaˬ awˬ kuiˉ nuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ. Chi teꞈ tu la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Laˍzaˍruˆ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, a shaꞈ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve suh ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw tuˬ, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ anˇ tuˬ te ve teˇ hpaˍ, chaw naˬ gu na-e ve teˇ hpaˍ, yawˇ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ awˬ pon, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hk'a dehꞈ hpehꞈ tehˬ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi hk'e te ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve saˍ laꞈ awˬ bon ciˉ lawˬ-a k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ na-e ve hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ suh laˇ ve, saˍ laꞈ awˬ bon lawˬ tcuh ve k'o hpu taˇ kaꞈ g'a k'awꞈ piˇ sheˍ-oˬ na k'o maˇ k'awꞈ na-e laˇ. Kanˉ te chehˇ ve chi ve uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ awˬ bon ciˉ lawˬ laˇ k'oˆ leh bon k'awꞈ lawˬ tcuh hpu taˇ k'awꞈ piˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ maˇ k'awꞈ cawˇ leh k'awꞈ loˍ k'ai k'awꞈ shoˆ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Bon lawˬ chehˇ-a ve kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-a ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ na ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve leh luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, chi hk'e te htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha leuˉ leh kanˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh oˇ k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to nawˬ hui hawˉ caˇ taˍ ve, nawˬ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ hpeuꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ ve, jawˇmawˇ ve g'uˇ suhˍ chehˇ-oˬ ve, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hui maˇ ponˬ, yawˇ hui g'a hkanˍ ve awˬ taˍ k'awꞈ gaˬ la ve, oˇ hk'e ve awˬ htaˇ Yoˇsehꞈ ve mawꞈ k'aw hk'aw yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo hawˉ baˬ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ beuꞈ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Hawˉ baˬ ve pa taw dawˇ haˍ ve k'oˆ ve chaw, ponˬ laˬ htaˇ hawˉ baˬ htaˇ dawˇ haˍ leh hawˉ baˬ ve mehˆ, nyi bawˬ ve pa taw chaꞈ naˍ leh luˬ suh seˆ suh piˇ k'oˆ leh hawˉ baˬ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ k'oˆ leh dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui hawˉ caˇ laˇ ve dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hawˉ-a ve maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ te taˍ ve, chi ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve yawˇ ve yehˬ k'a tiˉ cawˬ ve, Iˉcaˆ ceh tiˉ cawˬ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la ve k'o, Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ 66 g'aˇ ceh ve, Yoˇsehꞈ awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ pawˆ a htehꞈ 70 g'aˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ 70 g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve, g'a chehˇ tuˬ ve leh, Moˉseˍ ve awˬ co k'awꞈ tawˆ-e htaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh teˇ g'aˇ 600 g'aˇ k'o, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ shawˍ k'o teˇ nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ chi maˇ maˇ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ gu-a ve pa taw leh, Yoˇsehꞈ hawˉ caˇ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw maˇ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi naˬ la gawˬ la htaˇ, mawˇ jeˬ luˬ la shoˉ la htaˇ, a shaꞈ shoˉ k'ai ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ htaˇ, bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e le kaꞈ maˇ hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui laꞈ haˉ laꞈ haˉ kuiˬ kaˍ ve laꞈ haˉ tawehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi a ve law le. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ, 15 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ ha hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ awˬ pon, awˬ hinˉ hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chi dawˇ nyi a leh teˇ naꞈ kaꞈ kanˉ hk'a gu a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Oˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ kaꞈ g'a luˬ g'a sho htaˇ, nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ gu taˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka nehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chi beuꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh tuꞈ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo shi htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve le, hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve le. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve laˇ. Chi ve awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ G'uiˬsha geh k'ai htaˇ, Yawˇbaˆ, nawˬ yawˇ htaꞈ paw sha tcuh a ve, yawˇ paw sha ve cuˇ leh nawˬ oˉ k'oˍ pui a ve k'oˆ htaˇ mawˇ jeˬ shoˉ k'ai tcuh ve. K'o Yawˇbaˆ chi ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, nawˬ Yawˇbaˆ teꞈ chiˉ naˬ tuˬ maˇ te piˇ ve awˬ k'oˆ leh naˬ tuˬ k'awꞈ te piˇ tcuh ve kaꞈ Yawˇbaˆ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ ve. Yawˇbaˆ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi paw sha tcuh laˇ leh maˇ heˆ, maˇ naˬ maˇ gawˬ tcuh laˇ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ Yawˇbaˆ hk'e le ve lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ g'a hkanˍ k'o, yeˬ ve k'o, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo shi htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui yonˍ yeˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, chiˇ mvuh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh ve htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ maˇ k'oˆ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ce. Oˇ hk'e ve htaꞈ g'a gaˇ ve k'o, g'a tuˬ awˬ pon k'o, chi teˇ hkui teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hk'aw yonˍ leh nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpu tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hpu tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, tuꞈ hkanˍ kuiˬ hk'aw, naˬ gawˬ kuiˬ hk'aw, luˬ kuiˬ shoˉ kuiˬ hk'aw, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh nyi ma yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'oˆ g'a nawˇ la peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca taˉ daꞈ leh naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shonˇ ve maˇ hpehꞈ la ve nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ yawˇ k'ai tuˬ te laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ la tuˬ awˬ pon g'a hpuˇ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ hkanˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ ve, shi htaꞈ aˬ miˍ awˬ hk'aw lawˇ nyi leh daꞈ jaˇ ve shi tawˆ la ve hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh yeˬ jaˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a loꞈ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ daꞈ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve pa taw ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'awꞈ pawehˇ te ve ha lehˬ ve awˬ liˇ peu daꞈ ve k'aˬ hk'eˇ ve, hkui co kehˉ co haꞈ yuˬ piˇ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ hk'a te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'awꞈ caˇ hpehˇ-oˬ leh hk'awꞈ maˇ caˇ-oˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw te k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh ceˇ paˍ caˍ ma loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ. G'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ maˇ g'aˇ law law, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yiˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ tuˬ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la maˇ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ ha na gawˬ ve chaw kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve chaw htawˇ, cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh, loˍ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi le le loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ keu daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, ka tiꞈ yeˬ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, na g'a daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve pa taw yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve yoˬ. Taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve hk'e yehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve, cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh yawˇ hui ponˬ k'ai g'a leh G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ hu duˬ hui kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve haˍ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a taˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve baˆ htaꞈ k'oˆ leh ha lehˬ tuˬ g'a k'o, dawˇ haˍ paˍ geh k'ai leh ha lehˬ tuˬ te sheˍ. Yawˇ ha hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Yawˇ mawˇ ve kanˉ awˬ pon ga piˇ paˍ hpehꞈ piˇ. Teˇ nyi le le yawˇ bon kanˉ te lo, ha hpehꞈ awˬ leuˉ teˇ hk'aˇ le paw piˇ. Nawˬ ve baˆ tcuh hpfuhˇ tuˬ yawˇ nawˬ bon suhˍ veuˬ. Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Ha lehˬ tuˬ loˍ ve chaw nawˬ awˬ pa neˇ chehˇ. Kawˆ ve dawˇ haˍ ve htawˇ awˬ vuiˬ htaˇ hpfuhˇ chehˇ. Yawˇ hui ve maˇ hui htawˇ Yeˍsuˆ haꞈ chehˇ ve, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ nawˬ hui ve kaꞈ yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ bon kanˉ te lo, ha hpehꞈ awˬ leuˉ teˇ hk'aˇ le paw piˇ. Nawˬ ve baˆ tcuh hpfuhˇ tuˬ yawˇ nawˬ bon suhˍ peuˬ. Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ te chehˇ htaˇ awˬ g'aˇ paˍ hpehꞈ piˇ. Yawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh yawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ.